Bienvenue sur Quotes. Ici, les mots ne sont pas faits pour être entendus, mais pour résonner. Dans les silences, dans les ombres, dans ton propre éveil. Ferme les yeux, laisse le monde derrière toi, inspire et écoute. L'éveil, une renaissance silencieuse. Ce n'est pas un fracas, ni une révolution. C'est un murmure, un souffle léger dans le tumulte intérieur. Un battement d'âme qui murmure « Assez ». Ce n'est pas un événement spectaculaire, c'est un frémissement discret, mais décisif. Tu ne te réveilles pas d'un simple sommeil, mais d'une vie embrouillée, menée sans regard vers l'intérieur. C'est un instant de lucidité où les illusions tombent une à une, comme des feuilles mortes détachées du vent. Et tu recommences, non vers le monde, mais vers toi. C'est voir tout ce que tu avais négligé. Tes pas oubliés, ta vérité nue, ce que tu étais et ce que tu es devenu, placé face à face, dans le silence. Un miroir se tend, ton cœur s'y reflète, sans maquillage, et soudain, tu comprends. Tu comprends que s'égarer, c'était laisser les passions gouverner ton cœur, c'était oublier Dieu et t'oublier toi-même. Et que l'éveil, c'est refuser que le désir mène l'âme, c'est entendre à nouveau la voix enfouie de la sagesse. C'est se détourner des compagnies qui t'éloignaient de la lumière, de ceux qui, sans bruit, avaient éteint ta conscience. C'est choisir de ne plus vivre pour plaire, mais pour être vrai, non plus pour accumuler, mais pour apprécier. Tu ne regardes plus les autres pour juger, mais comme des âmes en chemin, tout comme toi. Tu cesses d'avoir raison à tout prix et tu choisis la bonté. Tu renonces au masque et tu te dresses, nu et libre, face à toi-même. C'est un retour au Coran, à la Sunna, non comme à des textes anciens, mais comme à une source vivante, une lumière dans la nuit, une main tendue à l'errant. C'est revenir à Dieu, non par peur mais par amour. C'est comprendre que pardonner n'est pas faiblesse, mais victoire sur ton propre orgueil. C'est offrir une main quand on attendait un poing. C'est te taire alors que tu pourrais blesser. C'est apprendre que l'amour n'est pas un but, mais une énergie silencieuse qui traverse tout ce que tu fais. L'éveil, ce n'est pas fuir le monde, c'est y entrer avec un regard lavé, un cœur désencombré. C'est ne plus courir après ce qui brille, mais bâtir ce qui dure. Un mot juste, un geste vrai, une paix intérieure. Et chaque matin devient une chance, de faire mieux, de dire moins, d'aimer plus, non pas à travers de grandes conquêtes, mais dans la simplicité d'un silence, d'un souffle, d'un regard apaisé. C'est abandonner les attentes pesantes, ces rêves fabriqués par d'autres, et embrasser ceux qui vivent dans les recoins silencieux de ton âme. C'est savoir que la liberté ne réside pas dans ce que tu possèdes, mais dans ce que tu peux laisser aller. Tu ne cherches plus à dominer le monde, mais à le partager. Tu cesses de fuir tes propres ombres. Tu les observes, tu les comprends, et tu les laisses fondre dans la lumière. C'est se défaire du besoin de reconnaissance, et ne chercher que le regard du seul. C'est purifier ses intentions jusqu'à ce qu'il ne reste que l'essentiel. C'est vivre avec légèreté, sans se vider. Tu apprends que chaque sourire offert, chaque main tendue, chaque silence habité change le monde. Doucement, comme une pluie fine qui nourrit la terre sans bruit. Et tu découvres que la paix ne vient pas d'un lieu lointain, ni d'un futur rêvé. Elle est ici, maintenant, dans le présent que tu habites pleinement. Tu cesses de craindre l'inconnu, car tu comprends qu'il fait partie de toi. Tu n'as plus besoin de tout savoir, juste d'avancer avec confiance. Tu n'es pas l'erreur que tu as commise. Tu n'es pas le poids de ton passé. Tu es ce que tu choisis d'être à chaque instant. Et parfois, sans prévenir, tu ressens une paix discrète dans les choses les plus simples. Le chant d'un oiseau, le vent sur ton visage, la chaleur d'une étreinte. Tu n'as rien conquis, et pourtant tout est là. La clarté, la profondeur, l'équilibre. Car l'éveil véritable n'est pas un sommet à atteindre, mais une manière de marcher. Les yeux ouverts, le cœur léger, l'âme à nu. C'est une réconciliation silencieuse avec toi-même, avec Dieu, avec la vérité. Et dans cette lumière nouvelle, tu ne deviens pas quelqu'un d'autre. Tu redeviens simplement toi-même. Et quand tu redeviens toi-même, tu découvres que tu ne l'avais jamais vraiment été. Tu avais vécu dans des reflets, des attentes, des habitudes empruntées. Mais là, dans cette nudité nouvelle, quelque chose se tient debout en toi. Quelque chose d'immobile et de vivant, une vérité ancienne qui n'avait jamais parlé aussi clairement. Tu n'as plus besoin de prouver, ni de briller. Tu n'es plus une vitrine, tu es une présence. Et cette présence,
Tu l'habites avec attention. Tu marches plus lentement. Tu regardes les arbres comme s'ils savaient. Tu écoutes le silence comme s'il contenait des réponses. Et tu commences à comprendre sans que les mots n'interviennent. Tu sens que la nature ne t'enseigne pas par discours, mais par présence. Le fleuve ne t'explique rien. Il s'écoule simplement. Et c'est suffisant pour te rappeler ce que signifie avancer sans forcer. La montagne ne crie pas sa grandeur. Elle se tient, fière, silencieuse, immobile. Et tu apprends, à travers elle, la patience des choses enracinées, la dignité de ce qui demeure, même dans le vent. L'arbre ne juge pas les saisons. Il s'adapte. Il laisse partir ses feuilles sans regret. Et toi, tu comprends que grandir, c'est aussi perdre, c'est se dépouiller de l'inutile avec grâce. La pluie tombe sur les bons comme sur les injustes. Et tu comprends que la bonté n'a pas besoin de permission, qu'elle est une offrande, pas un échange. Alors tu donnes, sans attendre. Tu aides, sans témoin. Tu souris, même si personne ne regarde. Chaque élément autour de toi devient un miroir, non pas pour ton image, mais pour ton être. Tu ne cherches plus à posséder, mais à communier. Et l'intérieur se nettoie, peu à peu, sans bruit. Les rancunes fondent, les attaches inutiles se dénouent, les blessures se ferment, sans que tu aies à forcer la guérison. Tu ne cherches plus à comprendre la vie comme un problème. Tu l'acceptes comme une expérience. Tu cesses d'attendre qu'elle te comble. Tu choisis de l'habiter pleinement. Et dans ce choix, tu retrouves une paix que rien n'achète. Une paix que les applaudissements ne peuvent pas offrir, ni les trophées, ni les conquêtes. Une paix qui vient d'un alignement subtil entre ce que tu es, ce que tu fais et ce que tu crois. Tu acceptes que certaines choses te dépassent et tu trouves du réconfort dans cette humilité. Tu laisses Dieu être Dieu. Et toi, tu deviens simplement un serviteur. Non pas un serviteur courbé par la peur, mais un cœur dressé par l'amour. Tu n'agis plus pour être vu. Tu agis parce que ton cœur déborde. Et lorsque la douleur frappe, car elle frappe toujours, tu ne la fuis plus. Tu l'écoutes, tu la laisses parler, tu l'interroges doucement, sans la maudire. Et parfois, elle t'offre une vérité que la joie ne savait pas nommer. Tu apprends que chaque chute te rapproche du sol et que ce contact est parfois nécessaire pour t'ancrer plus profondément dans l'essentiel. Tu ne crains plus de tomber. Tu crains seulement de ne plus te relever. Et chaque levée devient un acte sacré. Non pas vers un sommet, mais vers un soi plus sincère, plus enraciné, plus doux. Tu ne veux plus être fort comme un mur, mais fort comme un arbre, souple mais enraciné. Et dans ce nouvel état, tu parles moins. Parce que tu n'as plus besoin de convaincre. Parce que tu as compris que les vérités les plus profondes se transmettent dans le silence, dans le regard, dans la cohérence tranquille d'une vie vécue avec sens. Tu ne cherches plus l'instant parfait. Tu trouves la perfection dans l'instant. Même s'il est bancal, même s'il est gris, tu trouves en lui une offrande. Et tout devient prière. Une marche lente, une main posée sur l'écorce d'un vieux tronc, une parole dite avec intention, un souffle retenu pour ne pas blesser. Tu réalises que Dieu ne t'attendait pas dans les sommets, mais dans l'ordinaire habité avec conscience, dans un regard de tendresse à l'enfant, dans une bouchée partagée avec l'affamé, dans une colère retenue au bord des lèvres. Et chaque soir devient un retour, non vers un lit, mais vers toi-même, vers celui qui t'a créé, vers cette part de toi qui ne change jamais, même quand tout s'effondre autour. Tu ne veux plus impressionner, tu veux aimer. Tu ne veux plus posséder, tu veux offrir. Tu ne veux plus courir, tu veux marcher avec Dieu. Et même dans le doute, tu avances. Car tu as appris que la foi, ce n'est pas une certitude figée, c'est un mouvement, un appel, une lumière qui vacille parfois, mais qui ne s'éteint jamais. Tu deviens un témoin silencieux, pas un juge, pas un maître, juste un cœur vivant, présent, ouvert. Et tu remercies, même pour ce que tu ne comprends pas, même pour ce que tu as perdu, car tu sais maintenant que chaque perte a laissé place à quelque chose de plus vrai. Tu es là, enfin, non pas parfait, mais vrai, et dans cette vérité, il y a toute la beauté du monde. Merci d'avoir marché avec moi dans ce voyage intérieur. Merci d'avoir écouté en silence, avec le cœur ouvert. Si ces paroles ont touché quelque chose en vous, si elles ont éveillé ne serait-ce qu'un murmure, alors qu'elles voyagent plus loin. Partagez-les pour que d'autres âmes, peut-être en quête, trouvent elles aussi un écho. Abonnez-vous pour rester connecté à ces instants suspendus,
à ces paroles qui cherchent la lumière. Laissez un « j'aime » si votre cœur en a ressenti la paix. Et n'hésitez pas à offrir ces mots à ceux que vous aimez. Car parfois, une phrase peut changer une journée et un souffle peut éveiller une âme. À très bientôt pour un nouveau moment de paix, de profondeur, de vérité. Prenez soin de vous, restez à l'écoute et surtout, restez vrai. À la prochaine et bye bye.